Fatalo fatu lau fafunga angale nei tula o leaso ala mai o nisi ne o tātou tāla fau whai tu fatasia lau Radio Samoa mo lau fafunga anga. Na moli mawina le to tele o sui o mtanga luenga o leo fa pea sui o ofisa o puipuinga a New Zealand I totono au kilani. Fa tulanga ina o puipuinga le malanga alo ia mai o le li pale mio intia ia Narendra Modi I New Zealand. Feiloa ai mai I le taitai o le malo ia Christopher Luxon. Na va aia le tapuni o nisio a wala ma le to tele o malo na pou I le tele o no fanga. A wale mata I tu ino ngai winga le to tele o tangata fio ai. Au whaatino ai whailoa inga, ma whono tangata I tai o malo e lua. Whamawina fo I le talano ina I le vao intia ma New Zealand, o mata upu tau whi whaatawa inga, o tupe teu whawhai ngalwenga, whapea wa onga, ma le tūlanga o sanga le mū. Whailo fo o se tasi nei o malanga I sanga wha mausali ina ai so o tanga vale lei o malo e lua. O le ulua I taimile nei le whase furu tau sanga wa toi asi ai e se tai initia le malo o New Zealand. Mana mol mawina foi le mita o le to telo tangata no intia I New Zealand nei. I le o mai ai o muri te tono lato no o. Ini se tala o whaai loa nei le vaenga o lo mata I tuina whale o fiangam whaase enga le kiona po le Mount Hutt Ski Area lo lato moli mawina e le whaatu muli o tangata tafa whao. Ma o se numera matua I mawalunga lea ma pisi lo lato I loa. I le silia ma le se fulu tau sanga I le whaatau tainga o lea no whanga. Ma uai le lolofia to le whaita wafe o tangata e whaase I le maunga o Mount Hutt. E whaonga ai le taimi ma tūlanga le leo le tau o iai. Whaalia le pūlenga o le mamafora ki ona I le whai unga le vaiaso o Matariki. Lea na peina toso ina mai ai le toa tele le whaita wafe o tangata e fia whaase I le ki ona. Ma o se fianga le toa tele ai mesi o le atina e o le tūrisi to tono Canterbury I le nei vai tau malulu. Ai ui I se tūlanga le leo le tau I le nei taimi. O lo tu ina mai pea whautuanga I le toa telo tangata o lo fuafuanga I atu. Ina ia mauti no le siaki o whaamaumaunga I le tau. Whapea lungo a wala mo le saunga le mu. A o le ianga I atu I le maunga mo ta whaonga. Mai tala mulmuli e se fulu iwa tau sanga o se li tonga. E swafa ia Samuel Martele. Mai au kilani na sola ma le tauvanga ua whaingoino le 2026 Kiri Te Kanawa Song Quest. Ma o lea na mawai le whailonga lima se furu wafe tala New Zealand. Na muli mawina e fo I le tauva o nisio a uso Samoa. Suafa ia whaamanu ma Jordan Fonotifu I maono. Ma o ila ua nei e awhiai ma le na manmalo. O ni sui e iai whaasino manga Pasifika na sawhanga atu I sa ilinga o se e sola ma le manu malo. I reporti na whaamawina le whaafia whaatasi o le to ono pito I lunga nei whaatasi ma le New Zealand Symphony Orchestra I nofuanga o taha ua o le Michael Fowler Centre I Wellington I luma o lana fionga I le Dame Kiri Te Kanawa ma le whaamasino sili mai Amerika. Pelita mai taipe se tauta o ia Frederica von Stade. Na patipati e ainga wo ma le toa telo tangata le ausia e nei alo Samoa tūlanga maulunga I la tau mawhainga I le foi matata o pespesenga le opera. Ma wawea le ma pine wha mau o le toa tele o le taleni Pasifika o lo ia I le lalolangi o whaafiafianga. Ma sanga wha mau sali ai moe mitinga o le toa tele o tupulanga talavou I le vea ai ma tangata pepese ma whai musika. I le nei tau wanga na tūlanga lua tama I taipese ia Sarah Milham na ia maua ai le luas fulua fetala New Zealand. Ai tūlanga tolu ai le li pese o Samuel Downs na mawaina le se fulu lima fetala New Zealand. O nisi nao tato reporti un whaina tu whaatasia lo Radio Samoa mo lau whaafonga anga le nei tū lau le aso to e maua seis whapoponga le aso atai au a muna temine tau whaasoi fua. Wa mawhai ora au da atu le tala o le tau I aso taitasi ona o le langolonga mai a le Auckland Council Community Flood Resilience Initiative. O le rawe whaafonga I so totonga nau tātou tala I vai whanua o le rivang o le awoli o le asonga fua. Le amatanga o le riva yaso I pe ora whunga dātu mantāparina le thionga ia le ulua iri Aisha Hucho le vaenga lea o telefou o la Radio Samoa. O le amwhiona I tui whaafonga I sa taimi o le awoli. Nei e mo le tiwadei, o le venga nei le tātou tala o le tau mo le somala soa tai au,
Ia mo au ki lani ma Samoa e pe ora win mai le ofisa o le dha ai tau. Ia mo lo wa si la fia. O le vengo mo le sofa mai e a waoa mai ono yeina i wanga inisi o pito nuu sa wiliangi mai le tu i matu i le ria sunga fua. O le mawhanwhana o le ea se fulu ma le ono tike rio lona ma lu i le poana nei e se fulu tike rima o le angoto le la i le lusfu tolo minute te ai le lima i le fiafiana nei. O le vengo la soa tai au fa mei o soa nele la i le toi lusfu luiva minute le tu la e valu i le tai au. O winga o le tau le a iei mo le soa tai au e ono ieina i wanga e tōru va vasalo ai. E pi tai o la kilia mai langa i atu i le fiafia tai au. Savili mai le tu i mantu. Vasalo dangi mai le tu i sisifo i le a wauri. E wa talafan toi loa le ni vaenga le a wauri. A inga wo me masani o lo mafta mai sa mo ma lo le ngā lue. E ma lo foi le ono sa i tute ma whaiva lo filima e pi o na whiang iai. Alwenga nei le tātou tala o le tau mo le somo sa mo ma le asoa tai au. Wamai o au savili e whionolo malusi o le tonga. Savili mai samteulo o fitia i pēr Samoa. Mai au mai a au marai timu e a awhiai le atoro i ni siutaimi. O le tala fiafiele o yeise fautuanga po se lapta inga o wha malusia mo laufuru uma o Samoa i le so. O le wengalai le i winga o le tau i le somo Samoa o le lei winga o le tau. Se ia vanga dai. Ia nei timu pupu e iei nisi o vaenga e ono whaatau tau savili i nisi o taimi. O le wenga mo le aso a tai au whamai o le lei winga o le tau. Se i vanga dai nei timu pupu e iei i nisi o taimi. O le tulanga nai pione iei winga o le tau mo le somo le aso a tai au. E le ngata mo i tātou nei au kilani e whapefoi e alo tātou wha sinamanga i Samoa. A e fia i lope ono lo fia lo fale i lo longa. Si aki lo whanua i le Auckland Flood Viewer a le Auckland Council i lunga o upenga te whailangi. Si aki lo toa tusi pele ono a fia ngō fia lo mauta i lo longa. Tala noa i lo a inga i me whai pe ama mawhati munga. Wha ama mama te wo tu ama ota. Tātou tele pūlea le tau. Ai mawhai una tātou sa uni mo fisuia inga o winga le tau. O lo sa onga le mo i taimi o lo longa mamafa. O lo o yo lava lima. Tasi lima I watolu amo. Radio Samoa. Chiva
te whaavai vai Aia mana Samoa lau tapua inga Me ona talolua tūna mawhatai lo la lo whaiva O se whaiva tapua ia le mea moni e ae manuia Tawina ia e mana toa loa tunu pele male tapua inga Ia poro tino ae mana malama o mata O mamana ia tafe toto ala Manuia o la asama Tawina ia e mana toa loa tākwa mai ia whamuamua Samoa e ole tamasani o tāmana o matua tuile atua Awane i o tā whamoe moe i le marosi Mana tua au au na lea tua loa puno mai Tatalo mo so taui
Samoa, kasilima ivokulu amo. Filenga ngai fa talo fantu le fo I vainga la woli de yola sunga fuala so se fulu mo tolu le rima sino yola I lua felus mleono o tanto woli amruia le lo famalanga le yola tanto tampa au sili ilunga ya wa mavaya tu le fa mo le so long weekend le na fenga yemo tanto tono di sila ya on na le famda tu ina le matariki po le aso e fa mata tu ele tu so fo wa tanga te fenua po tanga te mauli ya le fuina laki e tu mai matanto o le na mawai so e te mano lo le ia le fale ya ba futa foi mana yalo ba fana o le tu ua e le da tu wanga o a onga o le kwanta lo na lua ai le ila lo sfam tlanga moli le fa mano mo le fa tai le tlinga ya te tia pe ne ele tu ma tanga mai le town le la se o le me foi stemele ma tu le ta tu ma tai le foi vainga la woli le por la me la woli ma fu mo se io ia link to life found so foi le on the four tasi mele fianga ya le ato so via mal por la me na nga ngai fu faiva se io link to life ono ile afia fiana nei ma lo nga lu ma lo le faiva via le lo fo le tu o tanto filo ia lo sulu mai le la le vainga la woli ma voi foi sina ma fana ave va fo tanto tanga me ya avantu ai fa fo musio palanke pa wa fiu ke vanu le po ya ma sei kaka ko I mau kanga alunga e fa fia le sui tanga alunga ele ma singa po le por causanga ya pe sei longa ke fa longa ko foi lele wa makuale ma finga e alunga ya faima ave fa la lanta tu alunga ma ave anta tu tanga alunga tata yo o lo so I fu mano loina o lo o yo lava au yo e le va pe al want to fu alesi al want to fa ya tu ya o shole se wa ka unga ka ele o le nga ya o fa va pe wa ke fu kai ya pe o va ku mar ba singa nga e o ka nga runga ya mi se la to nga la to nuale e au nga fa ye la tanga me ma vi fa fu tau yo e umai fo le asolei o te whaia tu o le makua ma ngai
awa ua wha mamailo maonta, wha mamailo lawa, ele ngata i totonu, ia o whafoani fo, vele vele angi aisi ngā vau, ia makalakala ngoa kua i au la au, ia ia wai ini so tanto, ele fia karangoa kia le fo i mende o tanganta, e ke fia e kia rukarakala ngoa i au la au, vele vele au la au mai wha soa ia, i mea ngai mamawhailo mawhauwha. Ia, ai wha pe nāla wale rei o lang, e ele teimi te whitala noa i tangata. E vore kimi ke fia alo i whafunga, e karakara ngoa leo o ia, ele reina, ele i se e koe kali mai ia, e karangoa ku iau la au, ia na pauana mele te vai ia po ola ua mauluru ngā kule o la vau iau la au, ia, lelek, wha malo antu ma wha talo whantu le vaengo la woli, au ona pa ia le tua, ia sa la ngaina la upu fola i le whai ungo le veiaso, ia talo si o nei maua le malo si a wafoi, ia le wha ua wina o tiute ma whaiva e pei ona tōwhia, iai malo le talo malo foi, ia le taua tai. Panga masani le tanto wala leo, ma futa mai lava le tai au, uli e fiafi o le po, tambama tina ma tutua o amai o lua o amai oe, ia o amai o tau, wo mustau singa o le rei a wuli, ia o le mea ia o le tau malulu, ia o le kamo supu, ia o le kamalanga, e mea tau lia o le makua kele ai o fuala au, o ai e fuala au, ia, o le kama voile leo kamako, ka pisi ku kama, ia ruakua i marka loki pakeka, ia masina maukeni, sorry, ia ua umarala, ua ova le masina, ua makua se laupasasa, ia le mana ia o lau supa. Ave iei malefiu, ave iei masinga masima, masinga pepa, ia afa pela ke mawarka mafuile leo oxtail, ka e le mangai. Ia leo ngā mo le pork bones, pona iwi vo ie, ia e kolu au whawa ia so saka. E umangi, e ke lea kuponga iwi ngai lo ngai mea ang ngasera e pipi. O le tofola, e makua makau kia na. Ia, e le ngā teile da, o le amarisi mea. Ke le lupo e koe kofone me ka o kapu vai. Ia lupe maua le taupito nuu da meo tapu vai pua. Kamala ngā e makua ma lepe le sakanga. Ia, ngā paua sio ngā ponga. Ka ile fo ile awa ngā mo meo i violia. Ile mo le meo le ponga ai. Ai se sio ka konge i whale kongo le mea ngā le sua kapu vai. Ia, e whakiasi kele o ponga i vinga iei koko. Ina ni te ua nau te leia. Ia, e a whaina tua i lo. Ia, le malo sio lonu o lo fitai tunga wā ia ngā wenga tute ma whaiva. A wale tau si ei no tanto ainga, e talo si o nasa maua lewa no foi e tafa whawai. E marei whanau i le whai ungola vei aso na se mwhai atu nei, toi foi la ia, i le mea masani o le usu, le tai au, a uli a fiafi po le pōfo, ia e manga wa mai le si aso, venga tante le sai linga o nei meo tupeso, ia, ai le whapeo se mafuang, foi le kakap, le o le mafuanga te tau na leina o tato woma. Ja, ik tu nu, maar moet even pengi la, ik heb PC ja, ik zei mooi de PC kas. Ja, le fan daar hoe. Wa mai o chok wa mai le chok wanga. O le se ayo le via so mua, wa mama na te pena tono lo potu. Wanta alau le la piscina i lalo lo moenga. Ala sa wa ye tu lunga le fa alom fa malama, e leo pipi i mai yengi ponga le veleve. Ja, ke mille yangi o lo waku foi lele salu mai lalo le ponga le velele ponga le veleve va ia ku fa malama o parpana solo le fa malama ta lao umale la pis yo e selma de yo mol potu ai mama ia me poku foi lele kakala ku fa longa ku mangong o le makua mangai al ko nga poku foi lele kakala ku ai pe ke fa longa ku la makapongia o le au marka ngā mea ngai a velo kaka. E ua o le mea nā tātou tamiti. E ki ngā sura u fumawanga whanga alua kau. Susura solo alua ku kong. Ma kua whale kong wako kingi a ngā kau aia. Le ala so whalongo i le maungi rau poku. Le ngā ma lo le whai o le whaiva. Ua tātou au lia le rei asunga fua. A mai le whai ungo le vai asu. Ja, tano siena ma wala te me mafuta i fo.
mana ia lo mafana ai le toi fo ia tu fo tanto I ngā ruenga pe o na tōwhia iai. Ea, o le ala uka alonga ngā maka I le whai ngol vea so le na sei mawai atumi. Ia le na. Ia. Wa lua ta alonga lo le pereki lewa mai. O le lua fo lea ta alonga. Talu o na vea le sunga le li whai aonga ia Dave Rennie. Ngā whai aonga fau lea o le pereki e pe o na iei nei. I le ta alonga mua e pe o na mōli mawina. Na tauwhio lolo ai. Ia tanto reserves ia na watu tonu pe tu sa leo le fia. Sfulumon tupu minute o le afa lo na lua talu na amata. Ia e whaia tu lo man swinga. O le swinga la le da yeila tanto talonga le ma Italia. Whai asi wha le ton. Ia o le afa mulimuli le talonga Italia ma le ol peleki. Ia le na ta alo sfulufai Italia ala anga mawala kosko. Ia ua fiule o le pereki e kausu e le me kua lenga sko I le ma losi fo I o le pui pui mai ale aua Italia o lona winga o lo te le ngā luenga o lo whianga I ma le li whaia o ngai a Dave Rennie ia ma whaia o ngā rangolango e pio ringa I le sunga ia whaalongo tana umanga ia mlisi fo le pulenga a wale anga I hantu I luma o le futua amata ia tātou tā longa te tele ia e le on tama I tā longa mai mo mia I fo ili se lau paseni o le tangata o lo talo. Ia pila vona muli mawina I le tele o tuksanga ua mawai. O le nofuane o le au wha leo leo o le ol periki. E le se nofua voi lele. E tu iei se tangata el watu tonu o nā tili e len wha le tonu le au. E mo mia tangata e na watu ai tu tonu a whai le kau pa ui lano skaramu. Ngā wako e kongu ko e lifi runga skaramu. A whai ua tau wha le tonu le pui pui ngā leina I tua. Na wantu la vai to tonu to se kiwa ma malosi le pui pui. E bita e nei vaenga na le na muli mawina foi le talong. Ya e to foi antili mai ali ya o perek ya. Ya ko kom foi akili merngi va yas. Ai o le talonga no so I lunga lo fe e foi le la stona. Ma nei o la fo mo talonga Australia. Ja, ma Varan, ma ngai o la fumo ma la fumo. O la lead Australia pola wallaby sile lus fultas. Ile sfulu mo tupo Varan. So nga onga a makale afarongol wai a makalo maskoa Varan. Le ko nga mea foi le pe ko kasile mika mai le nga al wel polo ifa. Ai fa yel paspasinga Varan ina. Alu wa siko ko isa Ko sau le kick off ko e waku I luma ko sau ko e alu I au kafa pasi asi ko io mai fongar kalonga sole o fa pe kalo fa ia ai lima fa ona ia se swinga pe a fa ia le me kasir ke mi a ko a fa o le pui nga foi le ale aula ku mai e ngal fu pekira ku mai ko o rongo winga e ke fi wa ku ia ko fo e le ma fai o rai malo si me vul pui ngā lisia. O le mea lai tauna fai. Ngā o si ngā chip over voi lele. Ai whao ngā ka ko kamasau e kuti. Eo e le umia. E kai peila no ka longa renga fai angafi. Ale au le la piki. Ia male au le nights. Eo e le afa muli o le tā longa I nei minuto lo tutoe. E so o lo maskoa e lua. Ale nights. Soli. O whapea o I kālo whae le la piki. Le la piki o le a mou atu I lato. Peita. E ana toe mou atu la vale da avano. Ina ua se le whae ungai whae. Ia ma toe mau ai loe le la piki le polo. I le minute muli o le tano. Alona wi. Ia o no le futua a mata tu wha singa o le pereki. Ia antonu e umai fo lava ta longa mua I o le ni tausanga. Ia o te le se tūlanga se suinga. Ole a o tu yang ia mai e fa pena la vading be o talong e se la vale le yo kam ka alo I kongola kokala ai an tu fa tasilo lono wing e singa kai mi vele le mo mi ai ia le ma san yo le stam tan e le tulanga e pe o ni il ta lo le skam ia e pe ona fa funga ile tu no le tai ona le la ile manuia ia le ta tu tu mo fing ile talonga sa mo ma oilenga kwa Ianga, ia, ai uilea, o leo lo loman lumara nei le sia tātou talonga tonu e o tu iai.
ia ua toe le lei mai le tau mawhai a la matamba whanau o siu tātou turu. Ia malo lava le whai o le whaiva malo le o le sai o lewa afa le tūlai lua ia au kilani ni usala nei wa afa le tolu i Samoa ia masalo ngā wa afa le fia afa le sifuru lua i ngā i Singi Melbourne a ka ko i ngā i Brisbane ma isi pito nua Australia. E tupu pea ia suuma Piusia te wha solo ini ai se taunu unga Samuai i mana tua oi i taimi uma
E ai se isi o le tau ainga e whaapea sona leo. Pe whaapea foi. Whaamata e avea le tale i ma le tale maasani e tau fia ai lātou mai le whai o lātou mea maasani ai. E tatau na lātou e whai suenga o le tale a ngā i le coughtest.co.nz. Pai le suenga o le tale ma whai loa i le fō mai coughtest.co.nz e le ai se tutongi. Whala au talawai e iai tūlanga la matia ma tūlanga le lei o whala au. GlaxoSmithKline, New Zealand Limited, Auckland. Ua le osa I whala velawe, ua le iloa le mea whai, o le friendly loans le aua unaga e whai, mea ma whai. Le tamaitai o Agnes Dowers mua o le atau tua mu oi, o walu se lau fitu I vaiva o le tali o lo wha moe moe. Le Friendly Loans, mo nono ngā tupe, tuatusi, Lua Fitu D, Waiparera Avenue, Henderson. Ua mawhai nei o na whaatau wantu topapa le Digicel I lunga o le upenga ta whailangi a le ClickX Pacific. E mawhai fōi o na lafo eise leni I le MyCash a le Digicel I Samoa, tō ngā whiti mawaru atu I le na o le 5 tā la. E le leile reiti aso taitasi ma e whaingo fia fōi o na e listalai. A sisiane I le clickx.com e lafo aisau tapap a le Digicel. Pe lafo ai fōi sau tupe I le MyCash a le Digicel Samoa, tō ngā whiti mawaru atu. Morisi whamtalanga vla au le Olua tasi 5 tolu tolu fafa. Olua tasi 5 tolu tolu fafa. Ta lofa Samoa. O le whapito o le Best Bargains New Zealand Winter Mega Sale ua amata I le taimi nei. O fi whatau sau telefoni fo. O lo maua le iPhone ma le Samsung wata mai. A wata mai le na o le lua 5 tā laid vai aso. Ai ala se setino fo lazy boy. I le na o le lua 4 tā laid vai aso. Ma wae. Wasilia ma le lua 5 tausanga le tautua a le Best Bargains. Te tala fitu aso. Wili mai loa I le o valu selau lua iwa toluiva. O valu selau lua iwa toluiva. Pe te mai ana I le Facebook page a le Best Bargains. E iai inga whapito. Radio Samoa. Taslima iwa tolu. Amo. Sila le te o tala
Naolea tua na te si la fia mea uma. Aluia oi, oe a soleanga, o se uma lole tau, tai o le vasa, a tonu lava, e toia i se si fainga. Tele awala le fili, wana lepe tia, lo ua lo fafa amaoni, malelato tau mawhai, e tinga le tele, tala atanga, ale mawhai, talulo ua lofa, naolea tua na te si la fia mea uma. Aluia oi, oe a soleanga, o se uma love tau, tai o le vasa, a tonu lava, e toia i se si fainga. La la, la la, la la. Super Valley now le tia mai le divango la woli malpese e yaso leanga io ma le tua fa mai e yaso I fia e yaso e fa no ai e yaso tanto te manu e fo yaso e te tau mana vantu e pe o tau poloka lau mana va o le se tu pe le tanga o le mawhai o le whai an tātou fuang. E o lawa to e se fulu ma le family u tau na tāle o le tula e tolu. Tā fulu tolu o na ura tolo swapo ponga o tātou tala I vai whanua o le rifo I a wauli o le a songa fua. E a se I wha tala whan tula vanga le o le vana ma to mai a e se te tanga mua ma le a inga. Whawhawina ma tani elu ma le inga dai o Tara Leone Salausa. E se o tamale a Solomona le asi ma lana whangu fuala au. Leuso ya Popi Nanti Williams, Leuso ya Cynic Wanta Cynic, Antoi fo ila ma Dr. Dre fa savan, le mamta mai nai Samoa, Leuso ya Arona Sila, Nico Lewea, Solomona Tai Rao, le mamta mai nai fo I Hamilton, o Hamilton ni vai con le awoli, e Charles io na wa tau fe lo le vai tau. Ia po le tau malulu fo. E pei ona whenga iei mai tātou le reifo I vai tau o le tausanga. I le whenga iei lau tātou mal tau malolo whai mai. O le aso ana rafi. Ia po le tai au ana rafi. Ia e au ki lani le anga iei le lua tesi ma le lima tikeri le malulu. O le makua malulu o le tai au ana rafi ma o le aso mua lea le malulu. I whamaumanga o aso malulu o le reifo I tausanga I tono New Zealand. E I se tasi o pito no o lena o antu I le fia. Minus, ia po ianga. Minus 11.5 degrees. Ioi. O le no whanga lea o Mount Cook Airport. Kua kane fia o ia koe ngā malulu whapea. Whamei e malole aisa fo I le wha malulu kongo na pusai. I le 0 degrees. Sawa mai le lua kesi ma le lima kasi o le olongo inga o malole aisa le wha furisa. Le wha malofo I le wha iela o vai tipon. Ka ura le meka o le minus 11.5. Ola e le makua malurua.
Ia ai o le vai mai. O le nei vai asu. O le mo wai si le masele mai le vai tau o le tau malulu. E mo wai si na tau mawhana lai titi. Fa mai o le aso antai au e ono o antu i le sifulu fitu tike ri. Ia le mawhana lea o Napier Hastings Mawanga Nui. Ia mai ono o antu i le sifulu ma le iwa tike ri. I le aso lu. Eo, ka fiola e ali. E le vea antu i fu matanto i nai kalai stiti. Tano fantu i le manu le antunu ono lalam pampa au i nai kalai stiti. E va pe foi i nai Ashburton. E fa solo tu ai nai Timaru. Sa wai lunga i Nelson. Eo, o a mai o tau. I le rei vai tau o le tau manu. E se ale manu lo au kilangi ma Wellington. E se vole manu lo lalo inga. E fa mila kala le vaenga le. E tango fia tu ia kau o fane lalo i. Eo, ia maratuala no tosi tia lunga le tanto official cash rate. Ia lona winga koe alu foi lunga male interest rate. Bea fai, e le o fixinga ia le afo. Ia lau interest rate o lau long. Ia ai, fai o le fai ni nonga tupe fo. Ia longa winga o le walu lunga. Tātou tele mai loa wa e mai. E toi iei foi le ilo ilonga le afo ia le Central Bank. Po le fale tupe tu tono le malo nisi. Leo le atoi foi ele masino se te mau le rita sanga. E a kalo si ele o kuia. E leo koe si ia foi lu. Ea le leifa ma lo antua ia vito pa. Le ma vuto mai le nei vaengo le ambu. Le ma utu malamalo whianga i mga aluenga tute ma whai valo filimi. E ma sanio na e malanga antu New Zealand mo Australia. Whaafiana e malanga i le tausanga. Ea o le tingmiling. O lo o sauni Australia. E sui u ma lanto arrival card. E le toi whaongai nai le pepa. O le hua i ele wha moe o le a whaongai nai lunga o le upenga ta wha ilangi. E whai ai pe wha maua i lalo. Ia lau arrival card pe whaongai na le mo lau arrival card. E lima sfulu ono tesi ma le tasi miliona ta la Australia pe ono sfulu fitu tesi ma le ono miliona ta la New Zealand e le isi whātau sanga. Lea o le fuafua. E whaanta titi ai fuafuanga ia mo le digital passenger cards. Ina ia whātutu sai ma le vale le umai tono Australia ma le swinga. E pe ona iai nisi o ma le vale te tele pe ona iai sini o me le pone anto ai fo i ma Brisbane. Ia talo mai whaata i ta inga ia rāmata mai ia o ke topa o le tausanga e lua fe luas folo ma le wha. Pa mea o mai le teminei wasilia ma le wha se lau limas furuafe. Tangantai malanga antu i totonu o Australia e lunga o le valelele a le Qantas i Brisbane sini ma me le pone. Ia walantou whaonga ina lea au nanga. Ia mai o se au nanga o le wai le fuafuanga o le hawhapele o na o antu i nisi o a ai tono Australia. Ai le i mai a le rei tausanga. Ia ma whapele o na whaasolo antu e isi malaiva lele wha vao ma lo e to tonu lava o Australia whapefo ia no fuanga o wafu e to tonu o lesi se fulu luanga e se fulu malevalu masina o lumani nei. Eo e whawhia na su e sau pengi ke mile whaatu moila o kāt. Ke mile alua kore kinge foi lele man meole mo le ipu lole foi lele ma kufa mua kore kāt. Su e ilo i ngā manau ping. O le mena le tau mwhai e whai titia. E le whao ngā ina o le digital form lea o arrival cards. Ina ia wha vave o na ki lia tangata i whafo. Ai awaini tutu umi le kiu. O e mana tua stei muli na e malanga mai i tono New Zealand e sau ola se kiu. Ia e whaila o lou le na vai tono i o te tutua. O le alu i longa o le au whainga o le tutongi o le kāpaka si au ainga. Le ntangu wantu le afors fururua. Ia e whakae o mai whafo le afol lua. Au skania la o leu tala no antu ai. Whamai, o le mafua anga wa le anu whaatope le whainga o le tūranga lei Australia. Ina ia o antu. I le tausanga e lua afe tolu se fulu ma le lua. O lea e tali malo ai le ai o Brisbane. Ia ina i koeni se lani talonga le Olimpeka. I lea fo i tausanga. Ia ua makua sawa. Ia le alu o le mele o le arrival card. E whaia lea online. Ia mai o si tūlanga vo i le whaasau i nai fo. Ia le taimi whaasau i nai fo i male la pisi.
ia wa uma fai fa mau mau e kuskusi leila e le fa pe uma loa e kawanga ave kia i la bis ia wa fa pu olo sol olo go winga un si foi warehouses ki kele kaunga ku e kong ia le tele o a tatou pe palanga ia ele mai lo ia tatou dinu si la pola kulango i ele mele ia fa malo ku ia Australia sole cerco langa i mele le ia e fa malo ia tatou e le to anga fo ia e sa ilia wala e fa le le ai le tatou mala wondanga ia o te lo le toi ina male lo matua ia e fa ia ki ngelo vali le vuile e se fa ku mo ngia singame ia pe fa ku mo ku foi o ku le lenga ki alo ke check out Mata
Fatalo fatu lau whaafunga angale nei tula o le aso, ala mai o nisi ne o tātou tāla fau, mwhaina tu whātasia lau Radio Samoa, mo lau whaafunga anga. Na molima wina le toa tele o sui o mtanga luenga o leo leo, whapea sui o ofisa o pui puinga, a New Zealand, i totonu au kilani. Whaatulanga ina o pui puinga le malanga alo ia mai o le li pāle mio intia ia Narendra Modi i New Zealand. Whailoa ai mai i le taitai o le malo ia Christopher Luxon. Na vaaya le tapuni o nisio awala ma le toa tele o malo na pou i le tele o no whanga. Awale mātai tu ino ngai winga le toa tele o tangata whio ai. Au whaatino ai whailoa inga, ma whono tanga taitai o malo e lua. Whamawina fo i le talano ina i le vao intia ma New Zealand. O mata upu tau whi whaatawa inga, o tupe teu whawhai ngā luenga, whapea o onga, ma le tūlanga o sanga le mū. Whailo fo o se tasi nei o malanga e sanga wha mausali ina ai so o tanga vale lei o malo e lua. O le ulua i taimile nei le whase furu tau sanga o toi a si ai e se tai initia le malo ni sila. Mana moli mawina foi le mita o le to telo tangata anu intia i New Zealand nei. I le o mai ai o muri te tono lato no o. Inisa tala o whaailoa nei le vaenga o lo mātai tuina whale o whiawhiangam whaase enga le kiona po le Mount Hutt Ski Area, lo lato moli mawina e le whaatu muli o tangata tā whawhau, ma o se numera matua e maualunga lea ma pisi lo lato i loa, i le silia ma le se fulu tau sanga, i le whaatau tainga o lea no whanga. Ma uai le lolofia to le whaita wafe o tangata e whaase i le maunga o Mount Hutt, e whaonga ai le taimi ma tūlanga le leo le tau o iai. Whaalia le pūlenga o le mamafo le kiona i le whai unga le vaiaso o Matariki, lea na peina toso ina mai ai le toa tele le whaita wafe o tangata e fia whaase i le kiona. Ma o se fianga le toa tele ai mese o le atina e o le tūrisi to tono Canterbury i le nei vai tau malulu. Ai ui i se tūlanga le lei o le tau i le nei taimi, o lo tu ina mai pea whautuanga i le toa tele o tangata o lo fuafuanga i atu, ina ia mauti no le siaki o whaamaumaunga i le tau. Whapea lungo a wala mo le saunga le mu, a o le ianga i atu i le maunga, mo ta whaonga. Mai tala mulmuli e se fulu iwa tau sanga o se li tonga, e swafa i a Samuel Martele, mai au kilani, na sola ma le tauvanga ua whaingoino le 2026 Kiri Te Kanawa Song Quest, ma o lea na mawai le whailonga lima se fulu wafe tala New Zealand. Na muli mawina e fo i le tauva o nisio a uso Samoa, suafa ia whaamanu ma Jordan Fonotifu i maono. Ma o ila ua nei e awhiai ma le na manmalo,
o ni sui e iai whaasino mga Pasifika na sawhanga atu isa ilinga o se e sola ma le manu malo. I reporti na whaamawina le whaafiafia whaatasi o le toono pito i lunga nei whaatasi ma le New Zealand Symphony Orchestra i nofuanga o taua o le Michael Fowler Centre i Wellington i lunga o lana fionga i le Dame Kiri Te Kanawa ma le whaamasino sili mai Amerika. Pele tamai taipese tauta o ia Frederica von Stade. Na patipati e ainga wo ma le toa telo tangata le ausia e nei alo Samoa tūlanga maulunga i la tau mawhainga i le foi matatao pespesenga le opera. Ma wawea le ma pine wha mau o le toa tele o le taleni Pasifika o lo ia i le lalolangi o whaafiafianga. Ma sanga wha mau sali ai moe mitinga o le toa tele o tupulanga talavou i le vea ai ma tangata pepese ma whai musika. I le nei tau wanga na tūlanga lua e tama i taipese ia Sarah Milham na ia maua ai le 2 fetala New Zealand, ai tūlanga tolu ai le li pese o Samuel Downs na mawaina le 15 fetala New Zealand. O nisi nao tato reporti un whaina tu whaatasia lo Radio Samoa mo lau whaafonga anga le nei tū lau le aso, to e maua seis whapoponga le aso atai au, a mona temi nei, tau whaasai fua. Wa mawhai ora au rātu le tala o le tawi aso te tasi ona o le langolonga mai a le Auckland Council Community Flood Resilience Initiative. O le rau e whaafonga i le toi au rātu leo tātou tala i vai whanua e pe ona e whaafonga i le tulai lua e la wauli o le so e whonga rātu tāpiraina le le whiunga ia le ulua i li Aisha Hoots o le vainga leo telefon o le Radio Samoa. Ai o le venga nei le tātou tala o le tau langa iantu le poana ni mala so antau mo au ki lani ma Samoa au le mai le official le vai tau mo lo si la fia. O le sofa mai a wawa inisio no whanga mai ono yeia na i wanga inisio pi tunu. Saviliangi mai le so mai le tu i matu. O le mawhanwhana o le ea se fulu ma le ono tikeri o le malu i le poana nei se fulu tikeri. E ngoto le la i le lus fulu tolu minute. E te ai le lima i le fiafiana nei. O le vainga mo le aso antai au whamai e usoane le la i le tasi le minute te ai le afo le fitu le tai au. E ono yeina i wanga pita i kilia malangi le leilanga i antu i le fiafia tai au. Saviliangi mai le tu i matufa solo i nangi mai i le tu i sisifo i taimi o le awoli. Ewa talafan tu i lolo tātu o tunu i Samoa i le dei taimi le fiafi ina ua ono minute te ai le whai Samoa. Ono minute te ai le tolu i nei au kilani. Winga o le taumo Samoa o au savili whiololo le malosi o le tonga. Savili mai sautelo o fiti ai pēr Samoa. Mai au mai au manai timu e a fia ile anturu i nisi o taimi. Ai o le tala fia ele o iei se fautuanga po o se lamtainga o wha malosia mo laufano uma o Samoa. O le vainga la i winga o le tau i le sofa mai o le alelei winga o le tau se ia vangana ai nei timpo po e iai nisi o vainga e ono whaatau tau savili i nisi o taimi. O le venga mo la so antaia mo Samoa o le alelei winga o le tau o le a iai se i vangana ai nei timpo po e iai i nisi o no fuanga. O le tulanga nei pioni hei winga o le tau le nei vainga o le awuli le nganta mo i tātou i au ki lani nei e pe foi lo tātou wha sirumanga i Samoa. O talafanto ia o sone ami tua nai mala inga sina leo. E pe foi pi wila maulanta tupat le mauto mai nai kalai stete i le nei foi teimi o le aso. Faiste fofuanga i tā pena e lau ainga mō lo longa. Tala noa i lau ainga i le mea e whai pe asi i tia le vai au ta folo fale. Tu au me tā ua e se no fuanga saunga le mu, ma whao ngā se a fianga o lo longa o tuanai. E whai ma le sona o le ona toi tu lai mai o ia fianga i lau ainga. Tanga i ane i le Auckland Flood Viewer a le Auckland Council i lunga o upenga te whailangi. O lo saunga le mu i taimi o lo longa mamafa, o lo o iou lava lima.
maliaina malofia fia yaita oa ulepa we emalia tele oas satafeto aile mawa if I must sit down, Malina Wino le vango na woli se umandongi do was fululu minuto te nele July tolu amalo to yari Joseph amala ngai dai point England ai le vango la woni au fenga ye ma ta pedanga fu yo ngase singa o le via viola songa fu o esi la fia me fatino e mafaiona e umi ai so fale motu le lumanai a fai fo yo so fale motu o esi la fia mafaiona fatino ni si o fuanga e fa ngai le equity o lo fale awani e misiere por kalame o le malu I fale ia fiafi o soruru taitasi le sefulu e te aile faa. O le a e sila fia ai au wala e mawhai e ona e umia se fale motu le lumana ai ma au wala e wha o ngā aile e kuiti o lo fale motu e wha ta wai se isi o fale le por kalame o le malu I fale ia fiafi o soruru o vaiaso taitasi sefulu e te aile faa. Oso. Son, fe o kausinga iau makari I la manga iau lau ka vali fou. La boi wei a musio uso. Bai, o le Enterprise Motor Group man ka. Wa uso yaid kai awangi. Le yang whakamoe lau whainga duenga. Ai o aku rea fia wa show lau ka mailunga lau wala. Ma o ma koenga ka vale. Piki apu SUV van. So koenga ka vale ha. O feet for cover. O le limaongo fiku Great South Road man kau. Pe vile le over se lau lima o dua konfa. Enterprise Motor Group Manukau. Sa ili, fili, ma ave loa lau ta'avali. E whaingo whielo o langa, pe a le leilau wha aperitania. What's talaina neia vanoa e teles talai I le Dynaspeak, moa o onga wha aperitania. A onga fua e ono fumau I New Zealand, pe si tiseni New Zealand foi. O le a amatalia vasenga I le aso lua fito o Julai. A whai e te au mau I Hamilton, Palmerston North, Lower Hutt, whaapea Wellington. E tala whea ngai le Dynaspeak, e wsosoani mo oi. Wili mai loa le oiva, lua lima, ono fitu whaatasi, lua lima, ono fitu whaatasi, betana I ane I le upenga te whailangi. Info Dynaspeak at twoa.ac.nz. Awana e misiela wa manoa mo tau mafa mai Samoa I le Taro Market. Wa tau nu mai tātou ufi, palai maoi, ulu tonu, whai Samoa, umu ulu, umu tamu, talo, e sipula, koko Samoa, keke saina, maisi. Toi whamanatu atu fo'i, te tātou Samoa Finance Money Transfer. Susu mai I le Taro Market, tu atu si lua pa lua lima, Fair Mall o Tara. Pevili mai alavini, I le olua tasi valuono, tasi tolu ono. Talo fa Samoa. Wa ule ne yo kasu tialu. Awal suia ngila wa le kio. Ai eva mai I le se fulu lima iva kolu. Amo Radio Samoa.
Me vela a. Alo se atu le tātou Taimi ala Radio Samoa ina ua se fululima bedu te wate nele i tulai tolu. Ai mawalo la lea noa tātou te tala noa antu ila sungi a Victor o le tautomala udanga lea le Tire World and Auto Limited i ona la lai lua nai o Tara Vatsalva antu ai Victor malona ngā lue le nei a wau. Ia, i lea watele ma le whalo i whakarofa te rei ko whawa mua tu whakoni pura le uli. O te poina sa mo mo te malawa, sa marki na matua, malo te niu hoi dunga ngā venga, malo na whakaiwhaia te to netura reaso, malo futai. Ia, ua tātou iei le vai aso lona lua o le nei masino iu lai a Victor, o le futau maua sina mawhana lai, tite le se mawhana tele. O a mai le tātou tautua, ia ai pēnā mai lau lang weekend, ali Victor? Ia, mangu, ia mea ia ngi mea lawe vesi, o lang weekend ia, kampupuk wa, malo lo le fali tanya si au fali ya o pode perwa ya mo ka ko no furu mali ba besi besi malu mo ka to tau de wa ya ga ya ro ma ko panga mai su ma ro si avela le ya su ya ro vale o sa ya to malo ko ta to tru o le ne wingo la tana Victor si le lu sta ya mam ya yeah. Ngai ki ai sudah pia foi ela costuma no levo na ai nei o ye. Ele ai o lo que foi ku ya o ere ka karngo ere o. Awo ya ngai kolosi la ni si ku wala ngia so le vita pe ngai la kuma la lunch melfon. Ia, ba isi ka ko sapi ya la ku atau. Ia. Ya ni ta ko sapi ni o tau isi ka to wala. Ngai ngai e koro le kapu ia ka kala koro ia le ari ia pika lunga lo se denki ai o ela o se denki o paro ngo liso e kala ngoa e a vivo ala ka de fa ko wela me a le Victor ma no le on sai ma no fa ma no si nei vai aso e pe o tanto o lia ngal wenga me si le tau to indole tru ya mo ya tanto fa to o lo sa ni le Tire World mo le malu sa mo fa mo ya tai fonga mo no amata ti ma to ko sini awana ngalo sa mo ono sene de te sea ya to no sal ma to tamu iba tasi dua sala mo viva ka po ti soleta de dua sala tasi iba seni ava pe ko ngai ngel ma ko Apple ka check ya por Apple ya e mo to no te ta vale tin la vata te tamu ya o fa ngalo ma to sei o mo la to sa ri to no ta to ofisa pa mo lo sa ma tanu me tu fa ci kusa ma sa ni te va ala ma to sei va ya so tasi sa fa man malo o fa atawi va fusi fa atawi va fusi o fa mo ina mo ta to va te da fa tu mo rosa e ma to competition pa che si LPG go su riva sala i de tene a fale tono son festi po ese sendo riki pamadulu atu ya de fena wi fi a lela val shop con que si fola o mo fa tu mo ma to o ma to pa si ni ana so nai to si de ma to mi sta ma ki vo o que fale vo o service chat list service pa tu mi ma to rifi poli lift o pa no ko reflex na sta fole ma to interview bill di te como fa por usar to como fa son ko lan ma to penu ava pesine ma sia le vale to la vea e ma to penu tenga vali fa o lo sa ya ma to skema tena da sia lo sa vali a te wasu mo inte live le ma pure pa si pe ko lo no tena tena ma to tena ska na ia da sa vali ya ma to sa kimu ma sa vali ma si to langa ya fa le lo sa ma to sa ni nga sa lo ma sa vali pa sa vali to sa vali tuai SUV ni van o to sa vali hybrid na sa fole ta to wili uma na modified uma na lisi pa uma sa do ko ia ia o lesno como fa pi mal puta a pe foi ni si pulang ma se ere runga sa la we ia se fidi ia sa se tigin ir ma to fa din pa pi lo sa va sa to ingo sa va sai pa to fa va fo awan galo la sene por ma si no pense me palero sa vale ma to fa vale ia ma to couple weeks if men o le to los menos no tanga solo iba a la de aso de aso ta pe ko to ta sin venga dili me to na o iba lo que fa to lo o se to fan ya ta por ma to fa y la ve otra pasisi casi solo pe to ta o po guai que rim ya se vino ahí un dos
sa fitisain se lango mo le matou au melo sa vale se steve o ke tawi se suinga vi mo mo il mato farmek o te fole feto tu na tu tano tang masani sui pa fare sa vale sila wala ile mo po ka fa peo in lagi so do la mo fa so ita tano na se samo mo se so sani mo oi vidi me mato numero oi va kitasi tolu o mo se so sani pa telefon mo lo no Wa taifo mo le tantu li poti le sunga ya Victor wa vela vo ia ma funga tambo moli down le tautua. E ma le o danga fo ia le tai world and auto limited yona la la lua i dai o tara i le amatanga o le rifo i vayaso. O le walus fulu ma le afa minuto mo tai ni le tula e tolu. Radio Samoa. Taslima iwa tolu. Ama. A fai o le ftua e toi mafta mai le i le rivai o le wuli toi whaataro whaatua i ante. Oi, e langa te tonu o New Zealand e whapefo i so se tunu la volo e mafuta mai ai. Au ki lani lanta o le tantu wala leo i lau le teo whanongongo le tasi lima i watolu a mo. Samoa i le tasi o no tesi ma le tasi whamo. Na ima whai o le whaafonga mai e tonu o lo maunta po lo lawa i Samoa e po tonu fo i o lau ta vale. E au se si antunu o lava so se si antunu lungo le YouTube o le Facebook e po lungo fo i o le tantu benga ta whai langi o le radio samoa.co.nz e mwhai o le e whaafonga mai ai le tantu tua musika e vavai fo i o tantu polokalame le ripa e ngau le woli mamafo fawai ia pe toi whaangai ala unga se senga nafi ia pe whaisinga mea faupo singa mea maa o le ni asunga fua Suna o tele mana o lava
E fa'a pele pele o e nei e matanana E nana lavalo ualofa Ai fa'a polonga o e pe e te masola sola E te fiulava e hito mai Le e se file mu e te lua fea nai O te mana o tofo tofo o e Fia ilo mea nai e ilo loto e Ne I e fa'a tanga file mai Ai o tutonu o lo loto O le lio na fe ai O le whainga o le tama futanga na o na feo feo a I lava E le I tai tai o se tai mi e sulu ina I se mama Sunga se ilonga ha e pasi O la usu e na pe e te lava o no sai Fa ato atano no fo moi Ai ua mautino halo halo whae o I leo ti So a o faa lisa o atu Lea lo famoni lea o te no fo mau Ele o sa o fia tama matu Alo o fia manu malo ila o fatu E te fulava e te faali Wana olo u ata ata mo u pati pati Wati leina o to faali lipe A uba hai atu e matangi tangi E te fulava e te to atuli Ina ia suia ia wingai faali Te to fata fa o e la uhani Pe e te lila vatatari fa a fita uli Baby awe eika, awanga ya fuka Ngalo olo fwe wharia, luku mai paika Te mao ye e masangi, asore ata masore hangi Ele ngā o se fia e te muere ngi lalangi Ole mafu angle ngā o wharia, ko winga leanga Te mao ye e masangi, asore so wai ure masa Awa a whae pui linga o se fukau sanga Ele kala ili o ke wha au le ai o nganga O makiwa, kalia a kele o kupe fia Kalia le manguia, kalia le mawhakia Au lea uova yaku ua levanga e saumia Beli lo mare mama, te kolo le manguia E te fiulanga e te faali Wana olo u ata ata mo u pati pati Wati leina o to faali lipe A uba ai atu e matangi tangi E te fiulanga e te to atuli Ina ia suia ia wingai faali Te to fata fa o e la uhani Pe e te lila matatari fa a fita uli Fokua o kia o ila ua mio ngā ia e whai ia Usa ua e whai mare busu e wha au wau le kilo e whasea We make that story more excuse for le pasia Kine fulanga le kau mu me sea Kovolo maso salo se kuia lo inga inga Whapare male pea ore inga ngiwhai pe mo sasa Kama whakanga e pei o alau ngaka i nungo kapa E makinga ka e suenga ka se alo whai ngaka waka Kike lea pese nga ia e makua i leo Awa o ka lai kau whalili Ai e se lupa rufa whamao ia o ilo wow Yo! Na o faita o e la o pipi a o lea ua leva na e sauni Wa o wila o e ua sili Wa sa o hale tangata na o fili fili Mo I o te leta solo muli O oiolo utofi e o ile o ti
lima Andi o faulinga Sa o a oikini Lai hiki kou wale wale mapuange ro binga Ave oi find me sing Vivianga sui feviloi o le ringvaenga o le awoli e moli e fui o ilo monta po lo lawa. Pe ava tui o ele tau fale whainga aruenga pe a whai e te amantai li tu lai wha. E tiano antu le ia tau i whai whale le ia lau lunch. E li amatali ia ngā aruenga o le dei fui e fiahi. E oi watala vantua ia lena si ia amale a inga le mauto mai le tanto polo kalame. Ja, kan je nog eens zien, Java, ik was er maar ook maar nou like voor de af. DJ Big K, joh, levang ook maar kaart om aan nieuw zo, die zijn Queensland. O maar koude ook al kan worden sok. Ja, en is je dan toch veilig? Hallo, zo noem je die vangelen, wonen je toch toe aan de radio Samoa. Awarding hallo niet uit te zien van pinga, allo van je nele po fabitoa. E le na o le lima se fulu tala le tusi ioi. Lima se fulu tala le tusi o le songa. Ia po le tusi o le vau filifili. Wana o lo fiso le radio Samoa i le tolu pan. Tolu ono Hobble Avenue Manukau e maua tuai. Ia sao lo minga. Moniksi fa mtalanga. Walau maila tanto au whainga luenga i le lua ono lua tasi lima i watolu. Lua ono lua tasi lima i watolu i teimi whainga luenga. Ja, po lunga lo penga te whai langi o le shop radiosamoa.co.nz e whai mai e sau oka whaafitai. E oi. Ja, le da. Ja, maure ngalo i anto e leo se finei le tautua le fionga yale i anto sa veo la whapele o na whaatalodoa i nai. Ja, le suia whai pole o le tumalo whapalo tau sa whatalua
le foto a mai a le lantou whainga palo tala i titi le Australia na sei mawai atu nei le fionga iu tu ia pai le toa o le kuanta te ai le lima i le whiwhinei i le polokalame na o le nganga i fo whaiva o le am whailea o na e whaafunga iai i le fo i whaatalaranga e ama le fionga i le suia whaipule o sa whaatalua e pei o na pale mai e le tofi o le tumalo i le mai ai leo le whainga palo tali titi le vaya so le sei bavaya today. E Brisbane Australia Junior fua mua malo le ngā lue malo le whai o le whaiva. Como es, dame una vueltita otra vez. Chequi, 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 chequi. Chequi, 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 chequi. Chequi, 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 chequi. Tú la ves, cómo hacer lo suyo, tú la ves. Hasta la valía falta, esa volupa sano. Y la mona lava lo vicino, ya tu lo famo. Tu sapete a ele olo, la ti pule lo ulo. Afuni kuwa elafo Altifa amangano Isang labas na aso Ito ay may Iyay labalat sa inyo tilita Asoy Uli oy nung lahat Sa'yo na fufa Palma di nga kama Wala yung ayume Ito ay may Iyay
matango fia na wa ilela be asulu ye na yo love for le moana ila le masina oh mata ango be dina taguta belanu lanu wa ite yo susana be o sei a eta oto wa tumanga fire tele tele yo yo man next to my time puta tele pelo ya te ole la pasute yo tua oila umasima auto mautino au bisia oya ole ma we papusa tau never mind la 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 yo putulea la pa yo lo mot fele la valea vale le lo foga ile ya e ma we fo ile fuli malesea never mind la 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 yo putulea la pa yo lo mot fele la valea vale le lo foga ile ya for you left fully Malaysia. Hey, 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 hey. Till I fire out of lane. Hey, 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 hey. Oh, I'm not even know my life. I'm going to go to my bed, Father. And my malu lava, oh no, yes. If I'm mole, find my advice. Lay ice, that's it, full no matter. Pele lava oilo fatu afai uangalo ya oile alo famale lo tuma wala lo sau ila sau fa ima io au fa se fai le alo fi amatai ole lo fa longo le se fai mai o se fu ever mai le le alo putulea la fa yo lo mot pele lava le vale le alo fa ile ya never mind la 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 yo lo putulea se la fa yo lo mot tele la valea vale le lo foga ile ya ma wo fo ile fuli malesea hey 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 se la fa ye out ile hey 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 oh se mo fo ma ya ilango ma lo la mai le ki ai o we ke ka ai o ka beki o mo kele mena ku mu fa lo ma lo mo lalo ai fa ya esasi winga la pa ku fai ku vai mai o pule o uma vai ko fia mele fu e ma ko o lo da ngai ku si ai nga mo mai fo mo malu mo pa ia e fa me le le na ko la me fa sa ku la fai vai me ko o lo fu fa sa le ala na ko pule la wa wa nga e mo mai ku le sale aula ko pule malai ku fa le na fu ma fo fo nga i fo mo fa me ye ku le sa fo finga o lo malai e si o mi e fa le lo ku singango le ku malo e ku le asa o lo malai fongo o maki ai u au pa solo mai le ku sale ngo le fala mana mai ku ka si fa le ku malai le tamau asa pa lo di sifo ma pa lo le fa le fai ku le pa lo li i lo malai fongo i lo a se wo a ko ki ngo le kama ma au le lei sala fa ye o o ngo mo pa io le kala le lei me mi dai le lo ko fai ma sei wa sa fa la le lei le mo fai ma fa le sala fa i au le lei never mind la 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 yo lo putulea la fa yo lo mot tele la valea vale le lo foga ile ya e ma wo fo ile fuli malesea never mind la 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 yo lo putulea la fa yo lo mot tele la valea vale le lo foga ile ya e ma wo fo ile fuli malesea hey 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 se la fa ye out ile hey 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 take it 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 tú la ves cómo hacer lo suyo tú la ves las botellas arriba el combo en la mesa y salen fiera por naturaleza vamos a ver toda la chapi en candela hay que llevarla para la vieja escuela y es que va a apretar echando eso para acá la narca para atrás tra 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 ahí es que va a apretar echando eso para acá. Ladies and gentlemen, my name is DJ Messi. le fise ko mamarono awa le so nga fai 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 mari e ole aso le kimu awa le babe se la fia e ki ma ke ko man rap la la si ba ba ye se solo mari e no wa fe la me se fika mane pite fa pa o ye mala a ko le me babe se ma kio so so mai to no
It could change everything. Think a minute. There were two very sick men who shared a room in a hospital. The man whose bed was by the window was allowed to sit up for an hour each day to help drain the fluid from his lungs. But the other man had to spend all of his time lying flat on his back. These two sick men talked for hours every day. They talked about their wives and families, their jobs, and different life experiences. Every day when the man by the window sat up on his bed for an hour, he told his roommate all the things he could see outside the window, like the park with its lovely lake and gardens. This made the other man so happy that he looked forward to that 1 hour every day as he listened to his roommate talk about the beauty of the world outside their hospital window. One night, the man by the window died in his sleep. Naturally, the other man who shared his room was very sad. He missed his roommate, who had told him about the beautiful world through their hospital window. Then one day he asked if his bed could be moved to the window, where his friend had been. He couldn't wait to finally see the beautiful world outside. But when he turned his head to look out the window, he was shocked to see nothing but a dirty, blank wall. When the man told the nurse all the things outside their window that his roommate had told him about, the nurse said to him, "Your friend who sat by the window was blind. He couldn't even see that wall. I think he just wanted to make your life happier." Jesus teaches that we are much more blessed and satisfied when we give than when we receive. That the only way to be truly happy is to make others happy. The only way to find a real life of meaning and purpose is to give your own life away by loving and helping others. Because this is how our Creator Himself lives. In fact, He loves us so much that He became a human being to die for all our wrongs and sins, so you and I can receive His forgiveness and new life. So why not ask Jesus to start changing you today? He'll even give you His power to love and live for others like He created us to. Because it's when you learn to make others happy, you yourself will finally be happy. Just think a minute.
So whakamalina leo telefongo e whakasa mai le peninsula i te atatu le rivaenga o le aso. Ia ma le pese ua whaingoina o mai ia o tau e tau lunga atu ai. Ia le polakalamina o le Think a Minute. O le atu mausa isi o na whapoponga i le taimi masani le aso a tai au. Ia pa tātou o liele le lofa ma le anga le lei o le tapa au i le langi. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasili mai vatolu amo. O le wā tue whanu miru tōna tāle o le July 4 o tōlu wā tue nā ma le tautou mo i Samoa le rivaenga o le aso. La sanganalu a wale tau tamali i le tātou mawhatanga i le reia sunga fua e potala tau tai e le teini sasi e lana vai te te atu le tualo tau soi fua e malabantu wala i le aso fua an tai au e tātou toi whailo e fwoi lunga o pe amungalu le ea au nei misi al programe la nganga i fo faiva le utapena mai ele sao le fionga yale a tau savea e le afia evidensia i rieli tulai ono manatua kuantai te ai le lima e le afia evidensia o leo le a wha soai e le fionga yale a taua ma le fionga le li whipole o le tu malo wha apa lota o safa talua le fionga ya tu ya pai le toa e pe ona manu malo ma ye le whainga palo tala titi a safa talua i le whai ungo le vaiaso na sei ma vai atu nei Samoa e mo te mrengia ma rutele ina ia lava singa o tutoi ngā luenga tutu ma whaiva lo filima le ngata hui leo leanga i antu i aingo lo wha muli mai ngā sesenga o le nei e fiaki vai umai anai kalasi ei ana maua mai ana fila tona e joy wha whanga joy wha ma whanawhana e inu ai a tātou whala au maruile fiafi soifu Male penisula mai molino le taitu pito ia pia si o utaulanga manaya e fe pula fi mai le sau o ata uma o fetu o le lani e sulungi ia umasia uhani a o masavali vali le masina se Yesu solo ia Samoa no uatulu se i fai mafia fianga ie mama atene matama olo sisi vai mapepese matata lato tulele a umae mane ilano ole niu na o umasi a ukele Nofo imama pei lesi tau langa o Samonei ai mana tua pea o polu ole ingole o su o motu ele mafai nanga o nangalo le tape mali o mai singano Nofo ai tine matama yunga lona awala lau papa le pasina se Yesu solo ia Samoa lo uatulu se i vai mafia fianga ie mama atene matama Olo sisi vai mapepese matata